No pangpong suala pu niin kum nga chung lungin tang turle poisa choi tura hremania. Atuar tu hian apuna hi do tani tia asoi chuale nuwa. Guwahati High Court chuan poikhoi tua pu hi achua zalena. Kum nga chung chu apoikhoi na nilova lungina huna mang ta tho. Hei hi Mizoram chunga thlengania. Aming le an khua kantar langdon lawa. Chubaka chuan Mizoram hi alazi mangrenga. Naupang ni na thupa ngai boka wangin achin hriate po kan lo omai theya. Chui chua ani lo nan tuntrum chu comment lam kan khara trul tel boka. In hriat hiam na kan dile. Kan soi tak tak main. Pindan home appliance ompui phei champhai hian in chung le dormamo chi rang rang fridge, TV, washing machine, deep freezer, coffee machine le dangte mantlom takin an zuara. Voi khata aman pek tla kher ngai lovin olsame memin installment poin an pe thei renge ilo pan vedon nia. Le kumsang ni le som pakwa khan no pangpong sual le khuai khem na lam pokso ek rel tu judge chuan poikhoi tua pu hi kum nga chung tang tur le cheng sang riat choi turin atia. Athu boy or hi kum tling lo mei chano pang pakhatin apong sual tia apu wangania. Police station a thu boy zialuni nuwa chui chian na anneya. Poikhoi na tuar tu statement anlak baka medical exam an nei boka. Thu boy kalpui thei turania wangin ami pu hi anman zuita a. He thil thenga hian thiam lo na engma nei lo niin soima se. Kumsang ni le som pakua khan thiam lo chantirania. Thiam a chan le meu chuan atan hun chung turang vel chu alo tang zo man to. Thu boy intran na hi kumsang ni le som panga khan ania. Poikhoi nei ro chu kumsang ni le som paliat heng to ani thunga. Poikhoi tua apu hian achena ina apong sual nina puwa. Hetia pu chan hi apuin tlang kamatrangin anmut puyemo anpong sualemo ti lo hria. Adopin avota boka. Henau pang hian mirang rang ming soizinga tuna pu ming hi atelvea. A ming alanta ka hian alaka thu boy thelu ani zuita. Pong sualna thleng nia chalatranga kum khat nuwa thu boy kaltranin medical exam po chumi vela chuan an nei ta chau tinani. He thu boy hi korta ayin trial chauta a. Kumsang ni le som pakua khan poikhoi tua pu hi thiam lo chan tir ani zuita a. Akum le sang ni som nia khan apu tu hian khotlang hruai tu ta hriat pui na in apu na hi do tani tin le khaziaka. Poikhoi tua apu nen anin kara hian engma omlawa. Apu khan zurui chungin adopin avua a. Poikhoi tua atriante ming soi poin aoi sakdu lowa. Avuak tak zela chuan aril ruwa ming ron lang masaber. He poikhoi na tuar tu ming hi asoi chuak ta a. Khatiang lai khan achunga enge thlen pha don ti hrathiam lowa. Kumli vela liam nuwa apu na hi adik theilowa ariat baka. Rorel na ina pong sual nia apu na kha do tani thu te atar langane. Kumtling lo hi doktorina endigna khan ahamda thler to niin a reporta. Ami pu baka hian mipa kumtling lo apu tel boka. Ani po kumtling lo aniangin thu boyan siam sak thawa. A kumtling zok apu na thu boy an ngai tualai thung hian District Child Welfare Committee Chairman chuan meichano pang hian ayin chunga pong sual tia soi chuaka. Meichano pang ngei poin court nena hian ami puin ayin chunga apong sual nin soi ve boka. Thuretu som chuang an kawatrang tein thiam lo chantir anita a. Achung thuan relai hian no pang le khazia kha ala om man lo thungane. Kumsang hi som nia khan poikhoi tua pu hian tanin atangin Guwahati High Court ta athu buai en non adila. Kumsang hi le som ni pakhat atang khan ngai tu atran niin
he thu boi hi ukil lam man lo wang tenen akal muang ta hle thunga kum thum chuang zet atlak nuwa tun hnai khan Guwahati High Court chuan poi khoi tua pu hi thiama chantira High Court ta achung thu ngai tuana hian court chuan thiam lo chantir ani lai khan poi khoina tuar tu hian thudi ka soilo ti lekha alaziak lawa lekha awm tak nuairo nopang hian thudik soya poi mozia a hrethia memti finfiana tan ahma in zona hmashruai zo thina tul hle ti court chuan a soya court niam zoka he thu buayan ngai tua poi khoina tuar tu thu zo fia ani lai khan a thu soi ngong theite a hrethia mem tilan theina turle a fiana turin zona hmashruai an zot lawa hewang hian poi khoina tuar tu ukil chuan a thu soi kha arin tlak lo nina tar langa a thu soi hi adik nge tinem nge turin mita mutu anom lo boka hebaka hian FIR thelu tlayani chan mumal taka hril fiana awm lowa poi khoi tua pu hian poya khoi ngeyani ti fin fia anilo ti te atar lang telbok court hian Supreme Court thutluk na lowam to kumtling lo te thu soi fin fiana ta na lak don reng rengin judicial officer in zona hmashruai azo thin turania no pangchuan azona a hrethiamin thudik soya poimo zia a hrechiangem ti fia turania judge poin no pangin chu a hrethiamem tia chian bok turani tia tarlanga hengte wang hian poi khoi tua pu hi thiama chantira a thiam channa hian atan hun tur alotang felto tlukania poya khoilo ti hi a hlo chua ber ani ta ome he thu boya hian omzia bera chuan poi khoina tur tu hian hremna ti chua ton hnuwa athu athlak le a aputan hian atlai man to thungani thu boidanga chuan hei hi ani dan ani vek lem lo thung district pakhat child protection officer chuan thu boya kalaya no pangin an thu an thlak le poi khoi tu nia an hriat nge te po thiam lo chantir lovin an lo chuak to thin nina soya no pangpong suale khwai khemna hi midang dain an khoi ain an chungte hnai waya athleng na sazoka kan kalphunga hian no pangte dikna chanvo le ro rel na dik an hmu thei ain mual phau to chung ko za omna kan ngai poi mo jok ni te in alang ati trum khat chu no pang pakhat thi apatean apong suala fin fiana po atha thokhat viau achung thu an relain no pang hi in lama hoa chuta chin chu athu soi aron thlak ta dai maya poi khoi tu hming kha ka soi sual tin mithi to thil tia apu ta dai maya trumdang le po poi khoina tuar tu chu ho manda achung ten kan ngai to emai tinan ko hoa achung te hian poi khoi tu an chung te thau chu atang rei tok to lom tin no pang hi athu soi thlak turin an hmina ro rel na len chualovin alo om to bokane pokso eka hian thu buai nei to chuan in soi thiam har hle a pong sual ti hian a huam zawa kumtling lo a huam boka wangin ngai zong te fight mai chi ni lo 23 na in puna dik lo athleng thei tialan rualin chung ko mol pho vek to thup le tumna wanga no pangin an dikna an hmu tak lo dan te po a om thei ti na ani de ubere